Salut. Suite à ma vidéo concernant le bruit sur les moteurs 1.6 HDI, donc j'avais dit il faut commencer par changer les cylindres blocs de la boîte à air. Donc la boîte à air il vient taper contre la caisse et puis ça fait énormément de bruit. Donc les cylindres blocs, là j'étais en train de les changer. Je viens de les changer à l'instant parce qu'ils étaient complètement morts. Il y en avait un qui était carrément absent. Donc je parlais de ça. Donc c'est ça. J'avais un ancien qui était complètement mort. Voilà. Et puis un autre qui était absent. Bah du coup, ça se balade quoi. Donc vous avez ça ça suit le couvercle de la boîte à air. Donc la boîte à air se trouve à l'intérieur. Hop. Là elle est à l'envers. Hein. Là elle est à l'envers la boîte à air. Et vous en avez deux autres qui viennent juste là. Comme on voit là. Ce qu'il y a en face. Voilà. Et puis un là. D'accord. La boîte à air elle est retournée. Hein. Et là vous avez des cylindres blocs qui viennent. Voilà, qui sont comme ça. Et ceux-là, ils se fixent pas sur la boîte à air, ils se fixent sur la caisse, sur le support. D'accord. Et ça, moi aussi, ils étaient absents. Donc voilà. Quand on a passé cylindres blocs, c'est de là et c'est de là. Donc ce qui fait que la boîte à air, en fait, elle vient se balader avec la vibration du moteur. Ça tape contre la caisse et ça émet énormément de bruit. Donc c'est important de les changer. Là, le kit complet, je l'ai eu sur 10 à 10 euros, 11 euros sur Amazon. Voilà, deux qui sont comme ça, qui se fixent sur le support juste derrière. Et puis les deux qui se mettent sur le couvercle de la boîte à air. D'accord. Et puis ça solutionne déjà une bonne partie du bruit. Donc, moi déjà ça réduit énormément. Parfois même totalement. C'est très important de les changer. Encore une fois, ça ressemble à ça sur le support du porte-filtre à air. Et les deux qui sont comme ça, ils se mettent sur le couvercle. Salut!